Ma musik ya? Tapi, tapi. Si Rini jauah bana, payah deh. Kayak itu. Salah dia. Jauah kah ado tu? Yo. Ah. Kacau. Yo. Apa kah ado? Itu. Pandiang, eh. Tadi tu kacau. Salah apa pado, eh? Aduh, anak-anak manis, ini sekolah di mana ini? Ini siapa namanya? Namanya siapa nih? Malu dia. Ini adalah siapa namanya? Hamza. Kakak sekolah di mana? Di SDN Nahdlatul Jannah itu di mana? Dekat SMA 8. Wah, pintar ya. Wah, lantang. Kalau dek malun, ka namo? Cindy tadi tu ajakan tadi gerakan tatarik dulu cari gerak tadi tu. Ado nan pakai-pakai iko mano? Tadi tu saja, saja, namo dulu tadi tu. Apa pertama tu? Mana? Ah, tunggu, tunggu, tunggu.